Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. 2029-тәи ашықәс аихьӡарақәеи аиҵахарақәеи ирылацәажәеит атәыла ахада имҩаԥигаз аизара ду аҿы. Иҳаҩсыз ашықәс ҳасаб азуны аԥхьаҟатәи апланқәагьы ирзааҭгылан. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит аурыс ҭоурыхҭҵааҩ Анатоли Фадеев иалкаау иҭҵаарадырратә ҭыжьымҭа аӡыргара. Иара иҭиҵаауан Аԥсны аҭоурых. Уажәы ааигәа ҳаҳҭнықалақь аҿы иеиҭарҳаз аевкалипт ҵлақәа ачымазара рымоуп ҳәа аинформациа цәырҵит, уи ахьынӡаиашоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Имҩаԥысит атәыла ахада Аслан Бжьаниеи, аиҳабыра рхаҭарнакцәеи адепутатцәеи, араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәеи излахәыз инеиҵыху аилатәара. Уаҟа ирылацәажәон иаҳхысыз 29-тәи ашықәсазы ҳреспублика аихьӡарақәеи аиҵахарақәеи. Ашықәс аихшьаала азун. Ажәабжь иацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, 2022 шықәса иаҳзаанагаз ахҭысқәа шырацәаз, ишыҟаз аихьӡарақәа реиԥш аиҵахарақәагьы. Зегьы иаахтны ҳрылацәажәароуп аԥхьаҟа иҟаҳҵо ашьаҿақәа ралхразы ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Иҟан уи изы адаҟьақәа ҳгәы ишьҭызхуаз, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа. Иахьа ус ҳусура зызку убри ауп, имҩасыз ашықәс алҵшәақәа аихшьаала аҟаҵара, ҳаԥхьа ишьҭоу сынтәа апроблемақәа рылацәажәара, убри аамышьҭахьы ҳазқәыло амҩа, приоритет мҩа, аекономика аганахьала, асоциалтә политика аганахьала. Ҳреспублика аҿиаразы шықәсык иалагӡаны иҟаҵаз ауснагӡатәқәа хәҭа-хәҭала дырзааҭгылеит аԥыза-министр Александр Анқәаб. Иазгәеиҭеит абиуџьет иаланагалаз ашәахтәқәа шеизҳаз, еиҳаракгьы уи зыбзоуроу ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра русура шакәу, агәабзиарахьчара, акультура, ақыҭанхамҩа, аҵарадырра уҳәа ахырхарҭақәа зегьы ирылацәажәан. Правительству удалось выполнить государственные обязательства, обеспечиваемые за счёт средств собственных бюджетных, и добиться их роста. Вместе с тем, как вы знаете, серьёзных финансовых средств потребовали непредвиденные расходы, связанные с серией стихийных бедствий, повлекших гибель имущества граждан, разрушение мостов, дамб и другие последствия. Исполнение госбюджета по итогам 22-го года составило по доходам 13 миллиардов 736 миллионов рублей, что больше установленных показателей почти на 1 миллиард 273 миллиона. По отношению к первоначальным параметрам, утверждённым законом о республиканском бюджете, рост доходной части составил 1 миллиард 983 миллиона. При этом необходимо отметить, что рост к фактическим бюджетным поступлениям 21-го года составляет более 2 миллиардов 165 миллионов рублей. Собственные доходы госбюджета составили 8 миллиардов 30 миллионов рублей. Это на миллиард 275 миллионов больше уточнённых параметров. Афымцанхамҩа аҭагылазаашьа дазааҭгыло аԥыза-министр иҳәеит иахьа афымцанхамҩаҿы ауадаҩрақәа рацәаны ишыҟоу, иахьынӡаалшо рыӡбара ишаҿу, аԥхьаҟа уи ишахәҭоу еиԥш аҿиаразы аинвесторцәа шадгалатәу, уи адагьы ԥсыхәа ыҟам, иҳәеит иара. Нужна реабилитация передающих и распределительных сетей, нужен строгий учёт потребления электроэнергии, нужна высокая собираемость платежей. При этом хочу подчеркнуть, что в условиях социально ориентированных бюджетных обязательств нашего государства в обозримом будущем, это завтра, послезавтра, республика не будет в состоянии создать полноценную энергетическую инфраструктуру без привлечения инвестиций. Это данность, которую не признать невозможно. И вот это наши ориентиры. Нужны масштабные инвестиции в электроэнергетику. Для этого нужны изменения в законодательство, которым мы сегодня располагаем. Если кто-то знает отдельный эффективный путь развития Республики Абхазии в этой части, пусть скажут, как это сделать собственными средствами. Атәыла ахада дазҵаауан иахьатәи аамҭазы Урыстәылатәи иаауа афымца лашара аихшара шымҩаԥысуа, иара убасгьы амҩатә хсаала ҳәа изышьҭоу апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟарҵараны иҟоу. Аекономика аминистр Кристина Озган иазгәалҭеит алашара ԥхьаӡагақәа раахәара шазԥхьагәаҭоу, ауааԥсыра инырхуа афымцазы аԥара анахыршәаа аиҷаҳарагьы ишалаго атәы. Атәыла ахада иҳәеит, шықәсык аԥхьа араионқәа рҿы ишеиҿкааз амаинингқәа ззықәгылоу рыԥшаареи урҭ рраҿыхреи рзы акомиссиа. Усҟан алыҵшәақәагьы ыҟан, аха иахьа урҭ русушьа лыҵшәадоуп, иҳәеит иара. Аслан Бжьаниа дҵаны иқәиргылеит иаарласны уи азҵаара рыӡбарц. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба иқәгылараҿы дазааҭгылеит шықәсыктәи русура атәы. Иара иҳәеит аиҵахарақәа ахьрымоу шыҟоу. Атәыла ахада дазҿлымҳан амҩатә машәырқәа рыԥхьарҟәҟәаара русура шеиҿкаау. Вальтер Быҭәба иҳәеит иахьанӡа алшо ала аусура ишаҿу, аха уи рымала рымч шақәымхо, ауааԥсырагьы рыхдырра иазхьаԥшроуп, иҳәеит иара. Рабочую группу создали, значит, внесены ряд поправок в этом направлении. Значит, одно из поправок — это ужесточение. Значит, если ранее лицо, задержанное за управлением автотранспортом в нетрезвом состоянии, с первого раза мы не имели возможности лишить его права на управление автотранспортом. На сегодняшнем этапе в этих поправках как раз об этом и говорится. С первого раза лишать и размер штрафа увеличить с 12 тысяч до 50. Нету разграничений в отношении лиц, употребляющих сильнодействующие наркотические вещества, и в отношении лиц, употребляющих алкоголь. Вот тут тоже мы внесли ряд поправок, просим, значит, мы сторонники того, чтобы лица, употребляющие тяжёлые наркотики, были лишены на более длительный срок управления автотранспортом. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәба аизараҿы ирылеиҳәеит Аԥсны аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Баҭал Агрба имаҵура аҟынтәи ихы дақәиҭыртәырц азы арзаҳал шиҩыз, амҩатә машәырқәа ирыдҳәаланы ишьақәгылаз аҭагылазаашьа иахҟьаны. Атуризм аганахьала аминистр иҳәеит, аҿиара амҩа ишану, сынтәа имаҷым Аԥсны иаҭааз атуристцәа, ирацәоуп иҟоу аԥсшьарҭатә ҩнқәа. Сынтәа аҳазалхратә усзуҩцәа ирыбзоураны ицәыргамкәа иҟаз аиааратә ҭыԥқәа шыԥшааз. Убас ҳреспубликаҿы иҟоуп 39 000 ҭыԥ, иара убасгьы хаҭалатәи асекторқәа рҿы 15 000 иааратә ҭыԥ. Иааидкыланы иҟаҵоу рацәоуп, аԥхьаҟагьы ҳагәҭакқәа маҷым, иҳәеит аминистр. Ақыҭанхамҩа азҵаара акәзар, иҳәан, ари аҿиаразы аинвесторцәа шадгалатәу, мҽхакы ҭбаала аус аҿиаразы азнеишьақәагьы азыӡбатәуп, иҳәеит атәыла ахада. Аиԥылара иалахәыз аминистрцәа зегьы хәҭа-хәҭала дара рнапы злаку аус аҿы ирылшази ирылымшази ирылацәажәеит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз атәыла ахада Аслан Бжьаниа аихшьаала ҟаиҵеит. Развитие отраслей экономики, туризма, сельского хозяйства, транспорта, содействование наших транзитных возможностей. Об этом сегодня мы ничего не сказали, вообще ни одного слова. А вопрос, на мой взгляд, уже назрел. Дальнейшее усиление работы по привлечению инвестиций, правовое сопровождение этих вопросов, правовое сопровождение в рамках парламента, постановлений правительства, распоряжений президента. Всё это очень важно. Наши граждане хотят жить сегодня, сейчас, а не завтра и послезавтра. Время пришло. Особенность действующего исторического этапа состоит в том, что вот сейчас, в этом году, ещё есть возможности для привлечения инвестиций, частных инвестиций из России. Вопросы, которые вы сегодня осветили. Как нам увеличить продолжительность туристического сезона? Как нам сделать так, чтобы койко-мест было больше? Конечно же, это строительство новых объектов. За этим строительством к нам придут не просто новые рабочие места, придёт новая культура. В отчёте руководителей, во многих отчётах видна та работа, которая проведена, но это не говорит о том, что в министерствах и ведомствах нет проблем. Конечно, они есть. В рамках одной встречи мы, значит, всё это обсудить не могли. Тенденции неплохие, их надо развивать. В этом году мы должны выйти в плоскость практических дел. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада имҩаԥигаз аилатәара аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа уаҵәтәи апрограммаҿы шәахәаԥшырц шәылшоит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс дҟаҵоуп Тарас Ҳагба. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа анаҩстәи иусԥҟала акультуратә ҭынхақәа рыхьчаразы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабыс дҟаҵоуп Гари Сангәлиа. Аԥсны ахада иусԥҟа инақәыршәаны аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аусбарҭа аиҳабыс дҟаҵоуп Гәында Кәыҵниаԥҳа. Аԥсуа мзар даҽа ныҳәак ацлеит. Аԥсны ахада иусԥҟа инақәыршәаны ишьақәырӷәӷәоуп аԥсуа усҭкылаҩ имш. Уи иазгәарҭалоит жьҭаарамза 25 рзы. Ахәаахәҭра аглыхратә палата ари аҩыза аԥшьгара ҟарҵеит Жәлар реизара ашҟа. Адепутатцәа уи рыдыркылеит. Очамчыра араион анапхгара иҟарҵаз афинанстә цхыраара иабзоураны Ҷлоу ақыҭа ахадара ахыбра аԥсахра иаҿуп. Ахыб ақәа ахькылсуаз иахҟьаны, ҭыԥқәак рҿы ахаҳә-ҵәаҳәгьы баахьан. Иазгәаҭатәуп ари ахыбраҿы ақыҭа ахадара анаҩсгьы ишыҟоу аҭыԥантәи ауааԥсыра ахьхәаахәҭуа адәқьани аҵәахырҭатә банк аҟәшеи. Аусурақәа шымҩаԥысуеи урҭ анхыркәшахои еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Ари зыӡбахә ҳамоу ахыбра аргылан иаҳхысыз ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, ахыбра ахархәаразы иазыԥҵәаз аҿҳәара иахысижьҭеи акрааҵуеит. Аргылара ахыбра аԥсахразы Ҷлоу ақыҭа ахадара изныкымкәа араион анапхгара рахь аҳәара ҟарҵахьан, аха иахьа уажәраанӡа аҭагылазаашьа аиҭакра амамкәа иаанханы иҟан. Ацхырааразы ақыҭа анапхгара рҟынтә мызқәак раԥхьа ҿыц иҩыз ашәҟәы инақәыршәаны, Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа иҟаиҵаз адҵала ихацыркын акраамҭа иззыԥшыз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Урҭ рынагӡаразы иааԥхьан ахыбра захьӡу аргыларатә фирма аҟынтәи аусзуҩцәа. Аусурақәа рымҩаԥгаразы ирласыз иреиуоуп аҵыхәтәантәи аамҭазы ишьақәгылаз амш бзиақәа. Ԥшьымш ирылагӡаны аусурақәа раӷьырак нагӡан, иажәыз ахыб ахыхны, ахаҳә-ҵәаҳә зегьы ԥсахны иалагеит ахыб ҿыц ақәҵара. Ақәа кылсуан, аҭӡамцқәа бжьнаххьан, аҳәара ҟаҳҵеит араион ахада иахь, ацхыраара ҳарҭарц, ацхыраара ҟарҵеит, ишыжәбо еиԥш, ахыбра иаҿуп, абарҭ амшқәа ирнаҭар ҩымш-хымш рыла аусурақәа хыркәшахоит. Араҟа иҳәатәуп иаҳхысыз 2022-тәи ашықәс анҵәамҭазы ари ақыҭаҿы рхыбқәа шыԥсахыз Ҷлоутәи абжьаратә школи акультуратә ҩни, иааидкыланы иуҳәозар, 4000 метра ԥшьыркца инареиҳаны. Ҷлоутәи ақыҭатә еизара ахантәаҩы Џьулиета Хәаҭланӡиаԥҳа лажәақәа рыла, атәыла аиҳабыра адгылареи ацхыраареи рзы мап рцәыркуам. Ҷлоу имҩаԥысуа апроцессқәа зегьы даара срыҿлымҳауп, гәахәара дус иҟасҵоит. Абри аҩыза аихьӡарақәа ахьаанарԥшуа, ҳҳәынҭқарра ахь ахылаԥшуа идуӡӡан иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьаӡа сазааҭгыларц сҭахуп сара ашкол сызладҳәалоу ала, Ҷлоу ақыҭа кыр шықәса ҵуан, 40 шықәса раахижьҭеи ахыбра аиҭашьақәыргылара амбаӡацызт. Шықәсык аԥхьа абри аҩыза амҽхак ҭбаа, аԥшьыркца дуӡӡа змоу ҳашкол, унагәыдыԥшыло даара угәы иахәартә еиԥш ахыбра шьаҭанкыла ирыԥсахит. Акультура аҩны убригьы аиҭашьақәыргылара даараӡа иҭахын, ахыбра кыр шықәса раахижьҭеи ацхыраара амбацызт, аԥсахра амбаӡацызт. Уажәы ишыжәбо еиԥш ицырцыруа даара гәахәара дус иҟаҳҵоит, ақыҭауаагьы, ахәыҷгьы дугьы зегьы ҳазхәаԥшуаз ари ахан акультуратә ҩны даараӡа угәы иахәартә еиԥш иҟоуп. Ҳәарада, нас адәахьы уахьагәыдыԥшыло маҷк иҵегь ацхыраара амазар изыҳәангьы иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәон. Аргылаҩцәа ражәақәа рыла, мышқәак рыҩныҵҟа аусурақәа зегьы хдыркәшараны иҟоуп. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ааигәа ҳа ҳҭнықалақь аҿы иеиҭарҳаз аевкалиптқәа ачымазара рымоуп ҳәа аинформациа цәырҵит. Уи иахьынӡаиашоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Лаура Қаԥшьԥҳа ланҵамҭа. Асоциалтә ҳақәа рҟны ицәырҵит аинформациа амилаҭтә библиотека азы ааигәара аԥшаҳәаҿы, иара убас Воронов имҩадуи рҟны еиҭаҳауа аевкалиптқәа чмазаҩуп ҳәа. Уи зыхҟьо афилимус ҳәа изышьҭоу ахәаҷа иҟанаҵо аԥырхага ауп ҳәа азгәеиҭеит аеколог Михаил Қриа. Аҭагылазаашьа еилаҳкаарц азы ҳара ҳадҵаалеит аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра. Уи аиҳабы Аркади Џьынџьа иажәақәа рыла, ари апроблема иахьакәӡам ианцәырҵыз, уажәшьҭа хышықәса инареиҳаны иҵуеит ҳтәылаҟны аевкалипт зфо ахәаҷақәа цәырҵижьҭеи. Гагра араион аҟны, Гагра ицәырҵхьан абри аҵла дуқәа рҟны. Нас ари аԥхьа ианцәырҵуа абри ҵаҟатәи абӷьыцқәа рҟноуп иахьцәырҵуа, аԥхьа уа. Нас хәыҷы-хәыҷла ихалоит хыхь. Абри 100, 150 рҟынӡа акәтаӷьқәа рҵоит. Нас адырра раҳҭоит абри ақыҭанхамҩа аҟны аусзуҩцәа ами, араион аҟны, араион цыԥхьаӡа иҟоуп. Абри џьара чымазарак ма хәаҷақәак аабар, зегьы адырра раҳҭоит, иҟаҵатәу шыҟаҵатәу арекомендациақәа раҳҭоит. Нас дара анусха ҳаргьы ҳахылаԥшуеит, ҳәарада. Иахьа абра шәа шәыззааиз, абри аевкалипт аҟны, абри, уи ҳара ҳаргьы иаабахьан, абри абиблиотека авара аҟны, анабережная ҳәа иахьаҿу, убраҵәҟьа 10 еиҭаҳауп. Ҳахәаԥшын, ҳәарада, абри, ари ҵыԥхоуп ианеиҭаҳаз. Аевкалипт ҵлақәа хышықәса раԥхьа Аԥсныҟа иааган афирма Ашҭа Групп абзоурала. Усҟан агәаҭарақәа мҩаԥызгаз аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра чмазарак ма хәаҷак адрымбалеит. Ари апроблема ашықәс иалагӡаны ицәырҵыз ауп. Аӡынра шааиаслак хәажәкырамзаз аевкалиптқәа рыхәышәтәра иалагоит. Уи ҳаргьы иаабахьан, аха шәа шәмааигәа ҳара уи арекомендациақәа изыхәҭаз ираҳҭоит, ус ахаангьы ус иоуп. Нас зелёное хозяйство аҟны ираҳҭоит. Абарҭқәа зегьы иҳагҳажьӡом, иахьынӡаҳалшо аҟынӡа. Иахьагьы иҿыцны ираҳҭеит адырра, сара абри азоолабораториа даашьҭысхын, уа ҳцаны специалист сыман ҳаиҭахәаԥшит, нас администрациа города ҳнеит, уагьы, ну, изахәҭоу, ирыхәҭоу, ишахәҭоу ираҳҳәеит. Еиҭагьы уажәы ахылаԥшра ӷәӷәазаауеит, избан акәзар, ари иҵегь, уи иара ари хәыҷуп, аха макьана, аха егьырҭ аҵла дуқәа рҟынгьы ииасуеит. Уа Гагрантәи арахь аара иалагахьеит, шәымбаӡои, усҟан ԥаса, абра иҳамоуп ашәҟәы, 15 шықәса рзыҳәан, 15, абра ҳаспециалистцәагьы алахәуп, Сочи егьи уа ианцәырҵыз. 2011, 12, 13, 14 инаркны, иахьа, уажәраанӡа, нас арахь ихәыҷы-хәыҷла ааскьа иалагеит, шәымбои, ачымаза уахь ианыҟоу, ус иузынкылаӡом. Уи аҵиаақәа анҭаргало, аиҭаҳатәқәа анҭаргало, ахқәа рацәоуп излаауа, даргьы мԥыруеи нас. Проблемас иҟоу акызаҵәык арҭ макьана ихәыҷқәоуп. Уи ауеит. Аха егьырҭ аҵла дуқәа шәазхәыц шәара, 10 метрк, 15 метр идуқәоу аҵлақәа, уи ахәышәтәра даара иуадаҩуп, уи Гагра ҳахәаԥшуан, ижәдыруеит шәара уа аллеиа иҟоу аҵлақәа заҟарақәоу. Уа ахәышәтәра даара ицәгьоуп. Амилаҭ библиотека ааигәа иҟоу аԥшаҳәаҿы аҵлақәа еиҭазҳаз Аҟәа ақалақь ахадара ауп. Дара аҳҭнықалақь ахаҿра арԥшӡаразы, ариаҵәаразы имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥыргоит. Еиуеиԥшым ашәҭқәа, аҵиаақәа, аҵлақәа уҳәа реиҭаҳаразы аҭыԥ аналырхуа, хымԥада, аекологцәа ирыдҵаалоит. Аҭыԥ еицалаҳхуеит, еиҭаҳҳаран иҟоу аиҭаҳатәқәа еибаҳҳәоит. Убыс ауп абри Имама Шамиля амҩа аҵыхәаны еиҭаҳаз, ҵыԥх ааԥынраз еиҭаҳаз аевкалиптқәа, дара ҳразҵааноуп аҭыԥ шалаҳхызгьы. Уа иӡбаароуп, ӡҭачыроуп. Аевкалипт, ишаҳдыруа еиԥш, ибзианы аӡы адгьыл иалнахуеит, иарбоит. Убри аҟынтә администрациа иаанахәеит аевкалипт аиҭаҳатәқәа. Аспециалистцәа ишырҳәо ала, уанахәаԥшлак, абри алаборатортә ҭҵаара аҭахӡам, уахәаԥшны иубоит рҳәеит. Убри иаҳбаны еиҭаҳҳартә еиԥш, уҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡамызт, уҩыза аҭыԥ уа иамаӡам. Аҵлақәа ргәабзиара бзиан, рхаҭабзиара бзиан, ианаалон, ишаҭахыз, иара абри анорма ишаҭаху еиԥш, еиҭаҳан. Ҳәарада, аевкалипт ҵлақәа аԥхасҭа ахьроуз даара угәы унархьуеит, аха ас еиԥш аҭагылазаашьа ҳтәыла ауааԥсыра ахьақәҿырҭуа хымԥада игәахәароуп ҳәа азгәалҭеит Кама Қәҭелиаԥҳа. Абас иахьа аҩыза аҭагылазаашьа хәыҷык угәы унархьыртә иоуп, избанзар, арахь уаргәырӷьартәгьы иоуп, избанзар, абри ақалақьуаа абас иазҿлымҳаны иаахәаԥшуа, иахӡыӡаауа иахьыҟоу уи цәгьаӡам, уи бзиоуп. Ақалақьуаа даара иеигәырӷьоит. Сара избоит, абар хышықәса нас аус ахьызуа, избоит акы ҳанаҿу, ашәҭқәа роума, изакәызаалакгьы ҳанаҿу, иҭабуп рҳәоит, шәџьабаа азыҳәаны, ақалақь ахьшәырԥшӡо, убри даара угәы иахәоит. Иаҳагьы иҟоумҵарц иуҭахугьы унарҟаҵоит, иаҳа амч унаҭоит. Ақалақь ахадара аусзуҩцәа иазгәарҭоит ақалақь арԥшӡара иадҳәало аусқәа рымҩаԥгара хықәкы хадас ишрымоу, уи аус ҭакԥхықәрала ишазнеиуа. Ҳгәы иҭоу, ҳхы иҭоу ҳақалақь арԥшӡароуп. Иахьа аекологцәа ишсарҳәаз ала, ҭелла иаразнак асра ҳалагеит, аҵаара ҳалагеит. Уажәы аисследование ҟарҵоит лабораториаҿы. Нас ҳалагоит, иарбан етапу иҟаҵатәу ҳарҳәоит, иаҳхәышәтәуеит, ишаҭаху зегь ҟаҳҵоит. Аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшраҿы ирҳәеит, Аԥсныҟа иҭаргало аҵиаа хкқәа агәаҭарақәа ианыхрыжьлак иахәҭоу аусурақәа шымҩаԥырго. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит аурыс ҭоурыхҭҵааҩ Анатоли Фадеев иалкаау иҭҵаарадырратә ҭыжьымҭа «Ӡыргара». Ҩ-томкны иҟоу ашәҟәқәа еиқәдыршәеит аԥсуа ҵарауаа Виачеслав Чрыгбеи Алықьса Дбари. Ашәҟәқәа рҭыжьраҿы афинанстә цхыраара ҟанаҵеит Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ифонд. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Урыстәылатәи асоветтә ҭоурыхҭҵааҩ Анатоли Фадеев 1930-тәи ашықәсқәа рзы аус иуан Аԥсны. Иара дыԥхьаӡоуп 19-тәи ашәышықәсазтәи Урыстәыла аҭоурыхҭҵаараҿы иналукааша аӡә иакәны. Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ифонд афинанстә цхыраарала иҭыжьу аурыс ҵарауаҩ иҭҵаарадырратә усумҭақәа ҩ-томкны иҟоуп. Урҭ рҿы иаарԥшуп Аԥсны афеодализм аҭоурыхи ареспублика аекономикатә ԥсабара иазку аочеркқәеи. Аамҭак азы Анатоли Фадеев аус иуан Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи абжьаратә школ аҿы, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә институт адоцентс дыҟан. Агазеҭ «Советская Абхазия» аредактор ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа наигӡон. Иара иҭиҵаауан 19-тәи ашәышықәсазы Аԥсны асоциал-политикатә ҭагылазаашьа зеиԥшрази ареспублика аҿиара аконцепциа хадақәеи. 30-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа ажәлар шәраӷацәоуп ҳәа иандырӡуаз, Анатоли Фадеев ишьклаԥшуа иалагеит Нестор Лакоба идеологиа дадгылаҩуп ҳәа, убри азы ареспублика аанижьыр акәхеит. Анаҩс аус иуан Одессатәи, Ростовтәи, Москватәи ауниверситетқәа рҿы. Ашәҟәы иахцәажәоз иазгәарҭеит Аԥсны аҭоурых азы аурыс ҵарауаҩ иҟаиҵоз анҵамҭақәа аҵак ду шрымоу. Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба ифонд ахьӡала ицәажәаз Светлана Џьергениаԥҳа илҳәеит, ҳтәыла аҭоурых аӡыргара аус аҿы Фадеев иаԥҵамҭақәа иуеилдыркаауа шмаҷым, убри азоуп афонд ашәҟәқәа рҭыжьраҿы афинанстә цхыраара зыҟанаҵаз. Анатоли Фадеев иалкаау иаԥҵамҭақәа рхы иадырхәар рылшоит астудентцәеи аҵарауааи. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьырныҳәа мза 25 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 1 – 6, ҽынла 8 – 13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир ашҟа иқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.